lekai football Jongksha Jien Pyngrope Memorial Football Tournament arajar arpauar kalajam shaka final hakabaka Smit Sport Club bat ga Jongksha Sport Club kinya khun ya kanam lahduh hakakat sautarik unok pra arajar arpauar hamadan Jongksha. Hakate ga jinge lekai ubak bantai bor lingdo Menteri Ketenat Sports hakaju kapor UMLA kamaukan raw constituency unlong kum ukongsan bat ubak Gavin melimngap MLA ka Sora constituency kum usambot kongsan. Hagan ikasi kan don ru ka Jien Pyngrope ki pat ba nong pet kai da ki kan hun nong roi ba kan thop ka rock band na Jongksha a hosie DJ Jelly na rilum jantia bat kiwe. Hakate ga jing yakun final en sakhiru ka jing mi madan kirang yele kai kan sai na mau kan raw na po ka jala badru na bar Jongkari India. Ka program kan sedang na du ka por kharwei shiteng men step kat ba ka jing yele kai final kan sedang ha ka por shibije shiteng jan miet.